Khristu sungah kong it ute naute, tuni i biakpiakna hun sungah hun nautang nipi 16na hi ta hi. Tuni i zak i zong, i sim ahi zongin ah, Lai Siangtho masate i zong, Lai Siangtho nihnate i zongin ah, lungdamna Lai Siangthote en le hang, i nisim nuntakna ding, i kha a dingin ah a thupi mahmah na manpha tampi tak hi thei hi. A masa in ah, mihing khatpeuh ahi zongin ah, i lawmte khatpeuh kiangah mihing khat nuntakna dingin ah bang kisam hiam ci-in ah dong le hang, pawlkhatte in ah hih i mihing pumpi a nuntakna dingin ah khut ahi zong, an nek tui dawn ahi zongin ah, u le nau, lawm le gual, innkuanpih, nu le pate ahi zong kisam hi ci-in ah pawlkhatte in gen ding hi. Hi mah hi, hihte pen i leitung pumpi a nuntakna ding a kisam hi. Bang hang hiam cih leh hih ante in ahi zong, i pumpite tui in ah, i nung i sunga a kisam tuite ahi zong hong pia in ah, tha hong pia in ah hong damsak hi. Pawlkhatte in ah amau i nuntakna ah amau i kisapna a picinna ding, a tangtunna dingin ah ante a kisamnate zongin hanciam mahmah hi. Pawlkhatte leuleu in ah nisim naisim in ah amaute i kisapna sangin ah amaute i deihna pen thupi sa in ah hanciam in zong den uh hi. Pawlkhatte leuleu pen amau i nuntakna ah minthanna pan ahi zong, hauhna pan ahi zong, mihingte i ukna, mihingte i lunglutna tung panin ah phattuamna, lungnopna, khamuanna a ngah nadingin ah nisim naisim in ah na semin hanciam mahmah hi. A tomin gen le hang, hih leitung van, hih leitung muh theih nate tungtawn in ah lungnopna, nuntakna ngah dingin ah na semin hanciam mahmah hi. Hi mah hi, ute naute, hihte pen i nuntakna a thupi mahmah ahi hi. Ahi hangin ah Mate a lian 4, a neu 4na en le hang, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, mihing pen an le tui bek panin a nungta hi loin, Pasian kam pana hong pai, Pasian kammal, Pasian thu tawh a nungta hi hi, ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah ute naute, mihing khat nuntakna dingin ah i leitunga i muh theih nek le dawnte thupi mah in ah, tuate bek zong hi lo in ah, eite in ah Pasian thu i sin mah bangin ah mihing pen kha le pumpi kigawm ahih mah bangin, i kha a nuntakna dingin ah Pasian thu le la, Pasian kammalte tawh i nuntak ding tuni Lai Siangtho in ah thu hong hilh thupi mahmah lam hong phawksak hi. A masa in ah tuni hun nautang nipi 16na Lai Siangtho masa en le hang, Piancil Lai Siangtho a lian 18, a neu 1 pan 18na ah Abraham kiangah Pasian hong kilang hi. Ahi hangin ah Pasian hong kilakna in koi ci dan hiam cih leh, mi thumte ama lam ah zuan in hong pai a, Abraham in ah, hih tengah hong khawl un, tawlnga un, ci-in a sap ciangin tua mi thumte tawlnga in ah, Abraham in ah a zi Sarah kiangah nek ding, dawn ding, tuite zong, ante, bawngnawite, gannote go in ah an vak ding, hoih takin in ah hih hong pai mi thumte pen a vak ding uh hanciam hi. Tua laitakin Sarah in ah a upna panin ah hih mipil thum le Abraham i kihona thute pen na ngaisim hi. Hih limte en le hang, Sarah in ah Pasian hong kilahna, Abraham kiangah a kilahna thu, a kihona Pasian kammal, Pasian thu a ngaihna thu a lim i mu thei hi. Lai Siangtho nihna en leuleu le hang, Mi Siangtho Paul in ah Kolosiante lai a atna a lian 1, a neu 24 pan 28na en le hang, note a dingin ah kei in ah tu-in ah haksatna ka tuak hangin ah ka nuam hi. Pasian in kei tungah tavuan khat hong pia hi, tua in ah bang hiam cih leh ama thu, ama kammal pen midangte tungah a kicingsak ding, a tangko ding, a genkhia dingin ah kei tavuan pia ahih manin ah, tua manin ah ken hih nasep ka nei hi, ka nuam hi, pawlpi na ka sem hi, ci-in ah a genna thu kimu thei hi. Tua manin hih Lai Siangtho en leuleu le hang, Mi Siangtho Paul in ah Pasian thu tangko ding, Pasian thu kammal, Pasian thu a thupit lam i theih ding, i sim ding i hih lam hong phawksak leuleu hi. Lungdamna Lai Siangtho en le hang, Luka a lian 10, a neu 38 pan 42na ah Topa Jesu pen a nungzuipite tawh Martha le Mary te inn ah va om hi, lengna va sem hi. Tua lai-ah Martha pen Inn nasep tawh buai mahmah hi. Lengnate nek ding dawn dingte i tawh amah pen na buai mahmah hi. Ahi hanah Mary ahih leh Topa Jesu khephungah tu inah Topa Jesu thugente, Topa Jesu kammalte na ngai hi. Hih lai-ah en lehang Martha i a sepnate inah i leitung nuntakna, i pumpi i kisapnate tawh buaina hong phawksak hi. Mary en leuleu lehang amah inah i leitung pumpi inah hih leitunga an bek tawh a nungta hi loin Pasian thu, Pasian kammal tawh nungta hi i hih lam hong phawksak hi. Tua manah ute naute aw, tuni inah i tel ding a thupi mahmah inah i nuntakna ah i kha nuntakna ding Pasian kammalte i thupisak semsem ding a thupi ahi hi. I mihing nuntakna ah nisim naisim inah teelna kinei den hi. Tua lai-ah eite inah a hoihzaw i teelsiam ding thupi hi. I nuntakna ah leitung sanginah vantung i teelsiam ding, Satan sanginah Pasian i teelsiam ding, leitung van, leitung nate sanginah a bei thei lo kha ante i teelsiam ding tuni a kisim Lai Siangtho teng khempeuh in phawksak hi. Tua manah tuni Pasian kammal pen na dangte sanginah thupi zaw a hoihzaw hi cih lam phawk ni. Hoihtakinah ciamteh ni. Tua manah tuni inah eite inah Pasian kammal nuntakpih in Pasian hong piak pilna siamnate tawh hih Pasian thute pen a tangko a kizelsak lo semsemte i hih nading hanciam ni. Thugen siamte banginah Pasian thu i tangko zo kei zonginah i nuntakna ah lungsim hoih lungsim pha, i veng le pamte tungah itna, midangte tungah hehpihna i neihna inah Pasian thu tangko ni cinah tuinah tha kong pia nuam hi. Mi siangtho Ambrose in bang ci hiam cih leh, eite inah thu i nget cianginah Pasian in a hu i hi hi. Ahi hanah eite inah Pasian kammalte, Lai Siangthote i sim cianginah eite inah ama gente a ngai i hi hi ci gen hi. Tua ahih manah ute naute, eite inah Pasian kiangah i ho, thu i nget siminah ama kiang i ho ho mah banginah Lai Siangtho simnate nei-in amah thu i ngaih ding hanciam ni. Pasian thu lungngai-in Pasian kammalte sim lehang Pasian kithei semsem hi. Kha Siangtho Pasian in i lungsima na hong sepnate pen kithei semsem, kitel semsem hi. Tua manah kong it ute naute aw, i leitung pumpi a cidam nading, a nopna dinginah na semin hoihtakinah i cin i kep mah banginah a si thei lo i kha a nuntakna ding Pasian kammalte tawh hoihtakinah an vang ni. I lungsim, i lungtang pen Pasian kammal a duh den dinginah koih hen ni. Eite kisapna, eite lunggulhna hong picingsak thei Pasian kammal tungah kinga ni. Amah beel den ni, amah lunggulh den ni cinah tha kong pia nuam hi. Pasian kammal inah hih theih loh nei lo hi. Na khempeuh piangsak hi. Piancil Lai Siangtho a lian 1-na en lehang Pasian inah a kammal bek tawh khuavak om in, khuavak piang in a cih cianginah khuavak piang ziau hi. Hi ziau hi. Kammal khat tawh Pasian in na khempeuh piangsak thei hi. Hih theih loh nei lo hi. Tua ahih manah Pasian kammal in vanglian hi. Thupi hi. Nuntakna kammal, nuntakna hong pia thu ahi hi. Tua ahih manah Pasian kammal i nuntakpih leh Pasian kammal in eite pen hong cingkem ding, lauina paninah hong dal ding hi. Tua ahih manah Lai Siangtho at kumpi David in bang ci hiam cih leh Salam a lian 119 a neu 105-na ah Pasian kammal in kei lampi ah meivak ahi hi ci hi. Tua manah i nisim nuntakna ah Pasian kammalte simin nuntakpih lehang Pasian kammal in i pai i hawh i ciahna, i sepna, i geelnate ah hong makaih inah tangtunna, picinna, gualzawhnate hong pia ding hi. Tua manah Pasian thu, Pasian kammal i nuntakpih ding a thupi lam tuinah tel semsem ni. Tua manah Pasian thu, Pasian kammalte sim nuntakpih in i kam tawh, i kammal tawh Topa Jesu pen i nuntakna ah i nuntakpih ding. Tua leh Topa Jesu zong pen eite nuntakna hong om thei ding hi. Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1 neu 1-na en lehang A kipat cilin thu a um a, tua thu in Pasian tawh om khawm hi. Tua thu in Pasian hi, ci hi. Tua in ah Pasian kammal, Pasian thu pen i sungah i umsak, i nuntak uh leh Pasian tawh ei a om khawm hi. En suk lai lehang John a lian 1 neu 3na ah, tua thu hangin, tua thu tawh Pasian in na khempeuh bawl hi. Tua thu in ah Pasian ahi hi. Topa Jesu ahi hi. John a lian 1 neu 4na en suk leuleu lehang, tua thu in ah i nuntakna bulpi, nakpi ahi hi, ci lai hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante, Pasian bawl mite pen i nuntakna bulpi nakpi in ah Topa Jesu, Pasian thu, Pasian kammal ahi hi, cih hih Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ute naute, John a lian 15 a neu 7 en lai lehang, Topa Jesu in ah, no kei sungah na nuntak uh a na um uh leh ka thute zong note sungah om ding hi. Note in ah keima min suang na nget bangbang uh na ngah ding uh hi, ci hi. Pasian thu nuntakpih in hi lehang, Pasian kiangah i nget, i deihnate, i ngette zong Pasian in pia ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian thu um densak ni, zung khasak ni. Tua leh Pasian zong ei sungah om om ding hi. Tua leh eite in ah zong hih Mary bangin ah a hoihzaw a teel zote hi ding hi hang. Tua i teelna thu hoih thupha pen kuamah in la thei lo ding hi. Tua bek tham lo in ah Lai Siangthote thupi sakin, i inn ah Pasian taute ah Lai Siangthote a koih bek, vui tawh a kidimsak bek hi lo in ah, tua kipanin ah Lai Siangtho Pasian kammalte a sim, i nuntakna a nuntakpih zote i hih ding, i hih theihna, i siamnate tawh Pasian thu i tangko ding tuni in ah khensatna nei ni. Mary bangin ah a hoihzaw lampi teel in ah tuni in kipan ni hang. Mangmuhna lian 1 neu 3na en lehang, hih Lai Siangtho, hih laibu a simte pen mi nuamsate ahi hi, ci hi. Tua ahih manin ute naute, Pasian kammal Lai Siangtho a simte pen mi nuamsa ahi hi. Mi nuam, mi hoih, mi pha i hih leh Pasian thu, Pasian kammalte sim ni. Tua kipanin ah Pasian thu a thupi lam tel taktakin ah, i hoih ciangin ah Lai Siangthote laibu tawh ahi zong, phone sung pan zong kipuan kisim thei hi. Tuate in ah Pasian thu i sim lai Pasian i sungah om om ding, thute ngaihsun in ah Pasian tawh i kipumkhat ding hanciam den ding hi hang. John a lian 4 a neu 1 pan 15na en lehang, Topa Jesu le Samaritan numeinu tuikhuk ah a kimuhna thu kimu thei hi. Topa Jesu in ah hih Samaritan numeinu kiangah, kei kong piak ding tui in ah nuntakna hong pia tui ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in tua Samaritan numeinu kiangah hong va gen hi. Mate a lian 26, a neu 26 pan 30na en leuleu a, Topa Jesu a nungzuipite tawh nitak a nekkhopna ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hawm unla in ah, hih in ah ka sa ahi hi, ne un. Lenggah sung la leuleu in ah, hih in ah ka si ahi hi, dawn un. Hih Topa Jesu a si le sa in ah nuntakna hong pia si le sa ahi hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 10, 38 pan 42na ah, Topa Jesu in ah Mary le Martha te inn ah a paina ah, ama thu, ama kammal in ah nuntakna thu kammal ahi hi, ci-in ah hong theisak hi. Amah in ah Mary le Martha te kiangah nuntakna thu, nuntakna kammal va puak hi. Ahi hangin ah Mary in ah tua thu sangin ah Pasian Topa Jesu hoihtaka a nek ding dawn ding a piak dingin ah tua thute tawh na buai zaw hi. En lehang a na dangte tawh a buai zaw ahihna thu kithei hi. Ahi hang Mary in ah Pasian thu, Topa Jesu hong piak nuntakna kammal pen thupi sa zaw in ah thu na ngai na om hi. Tua manin ah Mary teel, Mary lak thu pen kuaman la kik thei lo hi. Tua manin ute naute, tuhun ciangin ah mite pen khangto mahmah in ah, amau in nasep sumbawlnate, amau khat le khat kizopna thute tawh, leitung nate tawh buai thei mahmah hi. Topa Jesu kiangah pai a, a khephungah tu a, Pasian thu ngaih ding hunte tun ciang mite hunte nei zo nawn lo hi. Paunak, Mangpaute, Mangte paunak a omna bangin ah, sum hi, hun in ah sum hi a cih mah bangin ah, tun ciang mite hunte pia zo nawn lo, A hun neih khempeuh sum ngah nading, sum ngah nading. Money mind, business mind, lungsim nei in ah tua bangin ah um hi. Biakinnte ah zong pai le zong Pasian thute kingai nuam nawn lo in ah, a tom theithei, Pasian thu kigen le sau lua, Pasian thute ki-ut nawn lo, kilungngai nawn lo, hun nei lo, hun kicing lo ci hi. In ah Pasian thute kilunglut nawn lo hi. Pasian kammalte kingai nuam lo hi. Pasian kammal tawh i kigamlat semsem leh lungnopna picing tawh kigamla semsem ding, khamuanna, nuntakna picing ngah ding haksa semsem ding hi. Lam khat ah en lehang, eite in ah Pasian thu ngai nuam, Lai Siangthote, Pasian kammalte sim nuam taktak lehang kisim zo hi. I ut mahmah khat pen hih nuam lehang kihih thei hi. I ut loh khat pen hih nuam kei lehang bangzah tan hun i nei zongin ah kihih nuam lo hi. Eite in ah utna lungsim nei leng hih theih nading lampi om hi. Kawlte in ah လူလင်ကျမ်းစာ နည်းလမ်းရ၊ ဆန္ဒရှိရင် နည်းလမ်းရှိတယ် a cih mah bangin ah, eite in ah lunglut nuam in, eite in ah hih nuam lehang, Pasian thu ngai nuam lehang kithei hi. Tun ciangin mite in ah Pasian thu lunglut lo, Pasian kammalte sim nawn lo a tam mahmah hangin ah, mi pawlkhatte in ah lungkia tuan lo in ah, nasep a kuan man ah zingsang sim Missa biakna hong pai in Pasian thute ngai um veve hi. Amaute nuntakna kilemna, lungnopnate pen Pasian kammal sung pan, Topa Jesu pumpi, Topa Jesu si le sa sung panin ah Pasian thu le late za in ah nuntakpih in lungnuam in kilemna ngah hi. Tua manin ah ute naute, eite in ah i kha nuntak nadingin ah Pasian thute thupisak a i nuntak ding. Tuni Lungdam Lai Siangtho sungah i theih mah bangin ah Mary in ah Topa Jesu kiangah va om hi. Topa Jesu tawh a omkhop ding va teel hi. Pasian thu, Topa Jesu kammal na ngai hi. Hih in ah kuamah lakkik theih nawn hi lo hi. Tua manin Topa Jesu in Martha kiangah bang ci hiam cih leh, nang in ah inn nasep tawh, nek ding dawn ding tawh buai. Ei hang hih Mary ahih leh tu-in ah Pasian kammalte ngai in ah a hoih na teel khin hi. A cihnopna in ah Topa Jesu in ah Martha pen nasepte thupi kei, hih kei in a ci hi lo hi. Ahi hang a cihnopna in bang hiam cih leh, i nuntakna ah a bei thei lo i kha, Pasian thu i thupisak zong hi. Tua khit ciang a dangte i hih ding, i bawl ding thu om hi. I nuntakna ah nambat khatna Pasian thupisak a, Pasian nate, Pasian i hong piak thu le late i nuntakpih masak ding. Tua khit ciangin ah na dangte i bawl ding thupi hi. Mate Lai Siangtho sungah zong Pasian gam le dikna zong masa un. Tua le na dangte hong kipia ding hi, kipiak thuah ding hi a cih mah bangin ah i nuntakna Pasian thu, Pasian kammalte i lungtang sungah nungtasak a, zungkha a i umsak ding, i nuntakpih ding thupi hi. Tua le Pasian i sungah om in ah thupha hong pia ding hi. Mary bangin ah kikhopnate hanciam, Topa Jesu thute a ngai zo semsemte i hih nading. Tua bek tham lo in ah Martha bangin ah Topa Jesu thu i ngaih khit ciangin ah Martha bangin ah i nasepnate zong nusia lo a na zong i sep ding thupi hi. Tuni Lai Siangtho in ah Topa Jesu in ah thu hong hilh nop bang hiam cih leh, na dang khempeuhte sang in ah Pasian thupisak zawk ding. Hih nuntakna hong pia thei ama kammalte thupisak ding, i ngaih ding, Lai Siangthote zong i sim ding. Ama i khephungah pai a, Topa Jesu thu gente ngai a, i nuntakna nuntakpih le hang, ni khat ni ciang, ni tawp ni ciangin ah zong eite in ah Pasian tawh vantung gamah pumkhat suakin Pasian tawh mangkhawmin Pasian biakhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni hih bangin ah Pasian thu tangkonate nei thei man lungdam in ah, tuni i zak Lai Siangthote tungtawnin ah Pasian kammalte thupisak zo semsemte i hih nadingin ah Pasian kiangah han thungetna nei-in hehpihna thuphate ngen khawm in ah, tuni in ah khanlawhnate ngan Pasian thu ah i nuntak semsem ding, Lai Siangthote thupisak a i sim semsem ding, i nuntakpih semsem ding hanciam ni ci-in ah ka kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.